Yesaya ƒe agbalẽ ta 35. Tsikɔwuawo kpekpe. Miva, mi ame siwo katã tsikɔ le wuwum, miva tsi gbɔ, eye mi ame siwo si ga mele o, miva ƒle nu ne miaɖu. Miva dze wain kple nyinotsi, menye kple ga o, ke boŋ femaxee. Nu ka ta miagblẽ ga ɖe nu si menye abolo o la ŋuti, eye miagblẽ miaƒe ɣeyiɣi ɖe nu si meɖia ƒodo o la ŋuti? Miɖo to, miɖo tom ne miaɖu nu si nyo, eye miaƒe luʋɔ akpɔ dzidzɔ ɖe nuɖuɖu nyuitɔ kekeake ŋuti. Miɖo to ne miava gbɔnye. Miɖo tom be miaƒe luʋɔ nanɔ agbe. Mabla nu mavɔ kpli mi, elabena metsɔ nye lɔlɔ̃ si meʋãna o la do ŋugbee na David. Kpɔ ɖa, metsɔe wɔ ɖasefoe na dukɔwo be wòanye kplɔla kple aʋafia na dukɔwo. Le nyateƒe me, miayɔ dukɔ siwo mienya o la aƒo ƒu, eye dukɔ siwo mienya o la aɖe abla ava mia gbɔ le Yehowa, miaƒe Mawu, Israel ƒe Kɔkɔetɔ la ta, elabena eyae ɖo atsyɔ̃ na mi. Midi Yehowa zi ale si miate ŋu ake ɖe eŋu. Miyɔe zi ale si wòtsɔ ɖe mia gbɔ. Ame vɔ̃ɖi neɖe asi le eƒe mɔ vɔ̃ ŋu, eye ŋutasẽla neɖe asi le eƒe susu vɔ̃wo ŋu. Netrɔ ɖe Yehowa ŋu be wòakpɔ nublanui nɛ kple miaƒe Mawu la ŋu, elabena atsɔ wo akee faa. Elabena nye susuwo menye miaƒe susuwo o, eye miaƒe mɔwo hã menye nye mɔwo o.” Yehowae gblɔe. Abe ale si dziƒowo kɔ boo tso anyigba gbɔe ene la, nenema kee nye mɔwo kɔ wu miaƒe mɔwo, eye nye susuwo kɔ wu miaƒe susuwo. Abe ale si tsi kple tsikpe dzana tso dziƒoe, eye megatrɔna yia dziƒo o, negbe ɖe wòde tsi anyigba kple nuku siwo le edzi be woatse ku nyuiwo na agbledela, eye woanye abolo na ame si aɖui ene la, nenema kee nye nye nya si do le nye nu me. Matrɔ agbɔ va gbɔnye ƒuƒlu o, negbe ɖe wòwɔ nu si medi kple nu si ta medɔe ɖo la hafi. Míado go kple dzidzɔkpɔkpɔ, eye woakplɔ mí le ŋutifafa me. Towo kple togbɛwo agli kple dzidzɔkpɔkpɔ le mia ŋgɔ, eye ati kple gbe siwo le gbedzi la aƒo asikpe. Le ŋuve teƒe la, logotiwo amie na mi, eye le aŋɔkawo teƒe la, gbotiwo amie na mi. Esia tso Yehowa gbɔ be wòanye dzesi mavɔ si womagblẽ akpɔ gbeɖe o.